Hola a todos, hoy nos hemos venido a la playa para dar una vuelta con Daisy y hacer un ejercicio de relajación. Espero que os guste. Vamos a ello. Aunque no podamos meternos en la playa, este iba a ser el paisaje que vamos a utilizar. Sí que es cierto que se puede meter uno a bañarse o a hacer surf, pero de momento con los perros no vamos a poder meternos. Entonces buscaremos otro paisaje para nuestra relajación. Este lo dejamos pendiente. En el ejercicio de hoy vamos a hacer el mismo bloque por 3 veces. Vamos a contar tiempos y vais a hacerlo inspirando por la nariz y expulsando por la boca. ¿Vale? Intentar seguirlo todos los segundos hasta el final. Y este bloque que vamos a hacer, estos tres repeticiones del mismo bloque, tenéis que intentar hacerlo 2 veces. ¿Vale? Para intentar ampliar la cavidad pulmonar, intentar controlar la respiración e intentar controlar la intensidad de ingesta de aire, tanto como de expulsión de aire. ¿Vale? Espero que os guste y vamos a intentarlo. Venga, hasta ahora. Bueno, aquí estamos otra vez. Hemos cambiado de escenario y ahora vais a ver por dónde vamos a pasear con la perrita. Estas son las vistas que tenemos desde la parte de arriba. Ahora tenemos que seguir caminando por este camino que veis aquí. Vale. Pues esto imaginaroslo de noche, todo lleno de luces, el ruido de la carretera de fondo, alguna moto, algún coche. Si así os parece majestuoso, de noche es como si estuviéramos en la cima. No hay nada más alto. La ciudad se ve toda desde aquí. La depuradora y la zona fabril. De aquí lo que nos interesa y lo que nos gusta es que tenemos constantemente las vistas del monte. Aunque se vea mucho edificio, tengamos también debajo el metro, carretera, ¿vale? Esto también lo podemos disfrutar. Aquí nadie nos molesta y es una zona bastante aislada. ¿Veis? Aquí tenemos espacio para caminar y la verdad es que no hay mucha gente. Bueno, aquí nos está esperando Daisy para jugar con una piedra, por cierto, que no nos gusta nada que las coja porque se le pueden estropear los dientes. Eso es, déjala en paz. Y lo nuestro son los palos. Daisy, busca un palo. ¿Vamos? Bueno, pues vamos a buscar un sitio elevado para poder estar. Hoy, por cierto, estaréis escuchando el ruido del viento. La temperatura es bastante fresquita, pero bueno, se está bien, es agradable. Aquí cuando hace calor, en la parte más alta, que es donde vamos a estar nosotros, hace de verdad muchísimo calor y te tienes que resguardar de la temperatura debajo de los árboles, a la sombra. Vale. ¿Qué árboles tenemos aquí? Pues tenemos un peral, que lo hemos pasado antes. Vale. Por lo que me han comentado, hay algún melocotonero por ahí abajo, algún ciruelo, tenemos alguna higuera. Y la verdad que es como si estuviéramos en el campo de verdad. Y en primavera esto se pone precioso. Ahora están segando, como veis, y antes de segar esto parecía una selva. No se veía casi el camino. Y lo que sí que teníamos muy bonito es unas enredaderas con la flor en morada que tapaba el manto de enredaderas casi todo. Todavía quedan algunas. Vamos a verlas. Estamos llegando casi a nuestra zona. Veis, esta higuera es enorme, pero los higos que da no están buenos porque por dentro están llenos de bichos. Vale, mirad, las enredaderas de las que os comentaba, las que yo hablaba antes, son estas. Y realmente queda precioso y te relaja la vista. Mirad. Estas son.
Estas son las que quedan. Pues imaginaros esto por todo el campo. Si estas son unas poquitas, toda la zona más cercana al final, llena de enredaderas. Ahí lo veis mejor. Todo eso. Vale. Pues nos vemos arriba. Vamos a buscar un sitio cómodo donde estar y donde nadie nos moleste, donde podamos estar por lo menos 5 minutos. Vamos a relajarnos. Si queréis abrir los ojos, cerrar los ojos, sentaros de pie, sujetados sobre alguna superficie, ¿vale? Si podéis sentaros o tumbaros, hacedlo con las palmas de las manos mirando hacia el techo. Entonces, vamos a inspirar primero por la nariz a vuestro ritmo y expulsamos por la boca. Inspiramos por la nariz y expulsamos por la boca. Inspiramos por la nariz, una más, y expulsamos por la boca. Y comienzo a contaros. Inspiramos por la nariz en 5, 4, 3, 2, 1, expulso boca en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 4, 3, 2, 1, expulsas en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 3, 2, 1, expulsas en 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 2, 1, expulsas en 4, 3, 2, 1, inspiras en 1, expulsas en 2, 1, inspiras en 1, expulsas en 2, 1, inspiras en 2, 1, expulsas en 4, 3, 2, 1, inspiras en 3, 2, 1, expulsas en 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 4, 3, 2, 1, expulsas en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 5, 4, 3, 2, 1, expulsas en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, segunda vuelta, inspiras en 5, 4, 3, 2, 1, expulsas en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 4, 3, 2, 1, expulsas en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 3, 2, 1, expulsas en 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 2, 1, expulsas en 4, 3, 2, 1, inspiras en 1, expulsas en 2, 1, inspiras en 1, expulsas en 2, 1, inspiras en 2, 1, expulsas en 4, 3, 2, 1, inspiras en 3, 2, 1, expulsas en 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 4, 3, 2, 1, expulsas en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 5, 4, 3, 2, 1, expulsas en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tercera vuelta, inspiras en 5, 4, 3, 2, 1, expulsas en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 4, 3, 2, 1, expulsas en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1, inspiras en 3, 2, 1, expulsas en 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 2, 1, expulsas en 4, 3, 2, 1, inspiras en 1, expulsas en 2, 1, inspiras en 1, expulsas en 2, 1, inspiras en 2, 1, expulsas en 4, 3, 2, 1, inspiras en 3, 2, 1, expulsas en 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 4, 3, 2, 1, expulsas en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, inspiras en 5, 4, 3, 2, 1, expulsas en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspira ya a tu manera, inspira normal por la nariz, expulsa por la boca, abrimos los ojos, inspiramos por la nariz, expulsamos por la boca. Una más, inspiras por la nariz, expulsas por la boca. Relájate, vuelve a tu respiración normal. Suelta cabeza, hombros. Sigue respirando. Sigue respirando. Vale, pues hasta aquí este ejercicio. Espero que hayáis intentado llegar hasta el final. Si no es así, tampoco os preocupéis. Podéis repetirlo todos los días y mi consejo antes de iros a dormir, hacer unas cuantas respiraciones para poder acabar el día con un sueño reparador, descansado el cuerpo y con ganas de empezar el día siguiente. Hasta el próximo vídeo.